Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Selamat pagi, salam sehat, salam sejahtera buat kita semua. Jumpa kembali bersama kami AF72 Channel. Di pagi hari ini alhamdulillah kami sudah bisa hadir kembali atau dolan kembali di kandang Sudimara Farm, yang tepatnya di kandang Mas Dodi. Yang mana kandang ini berlokasi di depan Balai Desa Sudimara atau Pasar Sudimara, Silongok, Banyumas, Jawa Tengah. Pada kali ini kami akan mereview si mental calon jumbo, teman-teman ya. Terus banget nih teman-teman. Ini posisi kami ini di pagi hari, teman-teman, belum dikasih comboran atau hijauan. Ini pun sisa dari tadi malam ya teman-teman ya. Oke, ini gundul teman-teman ya. Ini umur sudah di atas 1,5 tahun. Ini menurut Mas Dodi ya, ini belum 2 tahun berarti tuh ya. Adapun si jumbo ini, si calon jumbo ini berada di kandang Sudimara Farm ini kurang lebih 6 bulan ya. Oh, mantap nih teman-teman. Sayang ya, gundul nih teman-teman. Cukup berhasil nih teman-teman. Ini rupanya Mas Dodi belum disetut nih teman-teman ya, masih ala kadar kata teman-teman, karena kalau untuk bulan haji jangkauan masih diangkat cukup lama. Nah, ini masih santai ya. Dengan comboran standar ya, masih standar, belum digeber. Mantap banget ya teman ya. Ini kakinya teman ya. Wow. Insya Allah dalam kondisi fit ya. Bagaimana teman-teman? Ini menurut teman-teman semua, ini berapa PB-nya, TB-nya, serta bobotnya nih teman-teman. Kalau menurut kami ini sudah di angka 700 teman-teman ya. Mohon maaf teman-teman, ini Mas Dodi nggak bisa mendampingi kami karena pas kami datang Mas Dodi ada kedatangan tamu yang kebetulan tamu tersebut mau melelang sapi ya. Jadi dia langsung berangkat ke kandang petani yang tidak bisa ditunda katanya teman-teman ya. Harus segera dilihat ke sana. Jadi mohon maaf, ini sementara ini Mas Dodi belum
bisa mendampingi kita semua teman-teman ya. Adapun nanti kalian ada yang jatuh hati, terpesona, nanti nomor akan kami cantumkan di video ini teman-teman ya. Oke, di kali ini Mas Dodi selain ini si mental calon jumbo ini juga ada induk anakan teman-teman nih. Di sana induknya teman-teman ya. Oke, kita fokus dulu pada si monster ini. Cukup bagus banget teman-teman. Yang seperti ini biasanya kalau di Bumi Ayu ini idolanya Mas Imam ini, dengan kepala besar, telinga kecil ya. Proporsional nih teman-teman. Si pedetannya juga jos banget nih, proporsional teman-teman. Mantap. Ya, kita balik lagi teman-teman ke belakangnya, ke pokoknya belum real banget. Ini kita Oke, saya belakang teman-teman nih. Oh, ini kandang kambing dan domanya teman-teman. Kebetulan ini lagi kosong. Bentangannya cukup ideal teman ya, cukup oke, bisa menopang bobot dari badannya ini. Oke, sekilas kita lihat ini teman-teman, rupanya ada si domba merino nih, jantan teman-teman, bertanduk nih. Ini juga ada kambingnya, indukan. Ini induk anak. Ini cempe PE ya. Ini Jawa Randu. Wow, ini ada si antik teman-teman ya. Kambing berkepala antik ini. Ada di sini teman-teman. Rupanya sudah laktasi 1 nih teman-teman. Oke, ini si cempe. Ini udah PE nih teman-teman. Oke, kita kembali dulu ke si jumbo. Antik ya teman-teman nih. Nanti kita review teman-teman ya, kita keluarin coba. Sayang ini sang ABK-nya belum datang teman-teman ya. Kalau ABK-nya sudah datang, kita minta untuk dikeluarin teman-teman ya.
Oke teman-teman, mohon maaf nih, mungkin sampai di sini saja dulu video kali ini. Mudah-mudahan nanti Mas Dodi cepat datang, kita bisa ngobrol langsung, kita tanya-tanya langsung kepada beliau teman-teman ya. Terima kasih, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat.